Evet, herkese selamlar. Bugün bir müşterimizin evindeyiz. Bir priz arızası var. Onu çözmek için bir çalışma yapacağız. Birlikte bakalım prizdeki arıza nedir, nasıl çözülür ya da priz değişimi nasıl yapılır, ona bir bakacağız. Evet, şöyle bir kontrol kalemi vasıtasıyla faz var mı yok mu? Elektrik geliyor ama dolabı çalıştırmıyor. Işık yanıyor, sönüyor, yanıyor, sönüyor. Tamam. Öncelikle faz var mı yok mu onu kontrol ediyoruz. Şöyle. Işık yanıyor ve bir alet edevat çalıştırmıyorsa prizin içini açıyoruz. Normalde sarı yeşil takibini yaptığımızda toprak hattı, mavi nötr, kahverengi faz. Burada nötrle toprağın yerini yanlış takmışlar. Bunu öncelikle düzeltiyoruz. Topraklama ortaya girecek. Mavi renkli nötr yan tarafa girecek. Şimdi sağ, orta ve sol olmak üzere 3 vidadan oluşuyor. Fazı, yani kahverengi olanı en sağa girdik. Sağ ya da sol. Yeter ki ortaya girmeyin. Sağa ya da sola. Böyle girdik. Mavi renk nötr. Şu hat nötr.